ba malapo a Matshwane ba re ngwanaka mme o mothushe ke bona leseya ba le potoka ka leshila le letshweu ke be fetša go potoka leseya le ka leshila le letshweu le ntsoga le theoga lengelo ile bolala le re botsiša mama gore leseya le kae leseya le lenyane yes la mathomo gore ke ibile ka ba mmeleng wa ba gore la bobedi ke kokomoga mala nthomile gane he ke ya ke re go tlhatisa mala a ka kira gore ba re o tshwere o kheshitse but a re go tlhaloganya gore go diragalang ka be ke re nna ke dumela ke be ke ya ko mama ke motho mama ke na le bothata ke re wa itse go na le bothata ba mala ba ntjisitse mala go komoga magorena ke botsiša fela gore leseya la gago le kae e re le gona go baga le gona ke go botse gore why nna ke bolela so okay a le gona le lengwe ke na le bana ba babedi go na le leseya le e leng gore le yalla le le reng go nna mme o tloloka e le kgale lebaka e le mme o ba mothebotse a phela o ke bona leseya le e leng gore le ba le tšere ke basadi le e leng gore ge ke ne lebeletše ba le berekile godimo ga mohlare o e leng gore ge ko o nyakolola bagalabe ba mpontšha ga botse re ke mohlare wa morekudu badimo ba mpotša gore mama o tlo ba le bana ba bangwe jwang ka lebaka la gore o sepela le noga ba go robatša le yona ga o ne khutšo ga o roba le bošego ba tšea serithi sa gago ba nyaka go bona ba ya go loya ka sona o a hlaka o bolala ka pelo o dipotšiša dilo tše dintšhi gore modimo ke sentšeng leseya le re ga o a senya selo bothata bo bogolo ke gore ba go tšedi ba go joinišitše mmereko o boima mmereko wa gore ba nyaka go bona o tsena metsi ya bana nto o sepelang le yona e re ga go tlo ba bonolo go tloga mo godimo ga mme o ka lebaka la gore nto re e berekileng mo go yena mme re mohlabetše ka dihlare tše e leng gore rena re nyaka go bona re molaola lentso le ga le bolela le nna le mpha ditaba lengeloi le e leng gore ga ke ne lebeletše le jwagagano mogolo ga ga bomme mo e leng gore go belegwa mmago bagalabe ba re ngwana ka thuša ngwano ka mokgwa o mothata wa gore o mo tšee o mo iše banneng gobane wo a ke mmone a phela gabotse mpatša ga go di a kokomoga gobane moya o tlalang ka mo a se moya wa gabotse mama ke nyaka go botšiša mana ntumelela ke botšiše ke re le tshwantse ba bopapa go kang le ba kgopišitše kang le ba dirile eng gona wa e ba loi ka gare ga lapa la geno ba ka kgetha wena go go dia setlhogo se se kaka gona wa e ga o e ba le monna sepela o raka ke badimo ba re ngwana ka banna ba ka se dule gobane mme o ka gare ga lenyalo le a nyalantšhitšeng ke baloi ba mo nyalantšhitšeng le phoofolo ya sepelang le yona mama o kono mpotša ditaba bophelo ba gago bojwang bophelo ba ka ntate lenyalo leo ka le tseba ke ile ka ba le pono e lona nka re tsene mo tabeng ya boloi gannyane ya o diragalang ka wena mama go tsene ke amogetse motho ka mmala o moyelo wa letsatsi e be le gore ke a bona gore mara moriti o ko amogelang o tla ka leina la papa bana mara ke tlhaloganya gore why ene ke re ka lebelela ke gale ke sa bonane le motho o nna le ena re tsone gale gore re ba berekisa leina ka ipotsa gore maybe ke a bona o rona le ntho e tlo diragalang ba kene ka leina leo ge ke re ke a robala ba ntraina ba lebelela menona yaka ba re wena pila o kgoši ngwana ko bokgošing ke ema o lebelela ke bagekolo ke tsona dilo tse di a iragala ke a di bona ke a dutlwa bagekolo ba ba go latile bošego o robetse ba re wena o kgoši o na le maatla go na le maatla so rena ra go tseya
re go nyalantshane le motho ke be ke bona monwana wa ka o change go change wa tlhole o ba right wa sala o la bona ro bya I am biletse Lazaro ke ya swa henga bolela selo ya khono biletse Lazaro are baba ke ya swa ele ke ya swa morena biletse Lazaro biletse Lazaro are baba ke ya swa ele ke ya swa morena ele ke ya swa baba ele ke ya swa morena
thuša thušo ye ke tong go fa yona shi o swanetše o tšeiwe o išiwe mo go nago le metsi gona ke ya mathomo re ye go go hlapiša ge re fetša nke re buše seriti sa gago ge re fetša badimo ba re re tšee nto ba go sepediša le yona ye e lego gore ge ke e lebeletše go katile mo gongwe le mo gongwe mo o yang e thietša nto nngwe le nngwe e leng gore e ya bolelwa e lebelela ditaelo tše dingwe le tše dingwe tšeo di berekišang e di tšhala leswiswi re e bušetše morago baloi ba bane ba bakgekolo ba ba go tšeang ebile ba go tšeang ba go dirago kgoši badimo ba re go tla go go lata go bona go ya go ba mmereko mongwe o mogolo kudu mara fela setšhaba sa Almas Drift se swanetše gore se tsebe gore mathata a e leng gore a kua nageng ya bona go tloga go nyaka gore ba emele ka maoto a se wena o nnoši o le tlaišega le ba bantši go na le bakgekolo ba ba 4 ba e leng gore ba laola bana ba bannyane ba ba romela ka gare ga metsi ya batho jwale ba galabe ba re ke go thuše thušo ya kaši mma gorena a ke buše bo wena mo bophelong o sane dilo tše dintšhi o santse o di dire o santse o bereke wena ka bo wena o hloka go ba happy wena ka bo wena o hloka gore bana ba gago ge ba go bona ba bone mama not ba bone thokolosi not ba bone mme o ba motšhabang not ba bone gore mo re sepela le sela batho ba bantši a ba go rate ge ba go lebeletše ba go bona ka leitlho le lebe banna ba phologile ka go tsamaya mo go wena gobane nte o tsamaya le yona mmerero wa yona kore go o dula le monna e mmolae jale a re go thuše fela ntse ntšhe ditabeng ke nyaka taba tša noga o bona eng ka noga noga ke thomile o bona ka 2022 ya kgono ke nako ka morenaka ke utlwe ke bone gore ke mang Sepedi ke tsa banna e 1 ke o tra jarata e nngwe ke mokgekolo tsoko cause nampitsa ka mogwete every day a re mogweta gago gore ga ke ne ke kgone motla le ka mo old dropong ya ka diaparo a re mogweta gago go tlhoile a go nyake ke ngwaneng waka so ke se kgone re etse gore ke mang motho ke la bofelo ke tsene ke bontshiwa go yena gore mogekolo o bitsang ka mogweta sho ka mmona gore ke mang and then ba dinoga le bona ke ba tseba ke mo tseba motho o ditseng mo ka street se ke mo tsholane ke khotse le yena ke phidile le yena mara ka se sebaka o nkapere o ntse go dimagaga le ke ngwalla go dipitsentse gore ke wetse go strateng ke re botse go strateng ke re maybe nka ba go lesukeng ba ka senkutli kgwana o tshwana ka be ka fitlha ga botse ko mpotše mo papa go kae mama papa ko gona mara no go nna le mmereko mo ka tseno ka mmotsa gore go ba tshwantse go ke pošeng dilo tse bjao malef a re mo nna re okay ngwana ka wa itse ke le busetsa gore re tle mo re tlo tla mo re tlo bona malef mmeo thušo ya gage e nyaka gore nke re ye ga gago wa re swantse re ye ga gago mme o ba mo trekile wa e tseba nto mama ke a tseba tsa mo re ke bone ntho ko steneng mme o ba mo trekile malefo ba tseba nto nngwe le yengwe le yengwe le yengwe ya e dirang le ntšo le re ngwanaka re go fa ditaelo badimo ba nkgalema ba re gomola ditaelo tse re go fang re nyaka gore o thuše mmeo mama o tlo ya ka mola gone jwale ke tlo go thuša ke tlo go ntšha ka gare ga nto o leng ka gare ga yona batho ba bantši ba sepela baloi ba ba trekile fela ba sa tsebe mmeo ba tšere senepe sa gage mmeo ba ya mo go nna go le metsi gona ba mmereka ka sepedi ba se fošetša ka gare ga metsi mme o be ba nyaka go bona metsi ga a fitlha metsing mme o a feleletše e le gore wa go bolaya ke sebata se se leng ka gare ga metsi gobane noga ye ba mo romelang ka yona e phela kgausu le letamo le legolo mo ba dula go gona ke le tseba le ntho e ke a e tseba wa e tseba le ntho eo ntho e ke a e tseba o tlhaeletse mo moite e meraro
ho tlhela me mo ite meraro e ka e bona meraro ya tla mara e khone fitlhella kwa gore mo kare le badimo ba lwa a ke khone tlhaloganya mara ke a itseba ke tsere sebaka vele gore nka se eno ke ngene no ka e go khole vele le go gae ke tla go thusa mamang ke mele ka mo ke atla ke alla ke a go bitša ke alla tata ke alla ke a go bitša tate ke alla ke a go bitša tate ke alla ke a go bitša wa di bona mpatše tša mmatše ge e thoma e ba bošego di ya kokomoga ge e ba mosagare di ya boela ba mo dira moimana bošego fologo ga tsoga yo wa photlela thušang mme o malefo le moiše ka mola gone bjale wa bona gore ba mmofa maoto ke bokgalaju nka buka botoboka le le mogana lanka fela ka le tletse mogana nna buka botobo
All right. Yeah, ke nyaka gore re fetiše di-certificate. Yeah. Re re ga re tswela pele ka tše dingwe e be re di fetišitše. Ke kgopela setulo le kgone go fa ngaka moshibudi ka mo. Yeah. Ke na pelaelo. Ntate lekganyane, Ga ke na go belaela. Ga ke na pelaelo. Ga ke na go belaela. Ga ke na pelaelo.
o ka tamela tate Malope, tate Makwe. Ya mara pe ke a le ke thome ka go dumediša setšhaba sa mo wa thoka ka fase ga kgoši moremadi mothapo ke re madume ke ao baeng ba go tswa kgolela kgauši le lena ke re madume ke ao bo magolo mangaka ka moka ba re be le bona ka mo le ba bapaletseng ke go fitlha le tla mphitlhišetša madume go bona go balodi ba mo ga thoka ba lekgotla la rena la bošego le bona ke re aowa re a leboga ge letšatši le lebile gona ntle le mathata ke a ba leboga ge ba paletswe ke kgopela mongwe kgauši ke tla ke kgone go thušana le bona nna ka lebitso ke setlogolo sa moremi sa mathomo le tla no nyaka gore nna ke mang ba bantši ke mathomo le mpona kere bjalo le ya mpona kere le sekegolo gona sa mathomo ke nna Ngaka Mokirimane ka sebaeng goba ka Solomon Dina gona kua le ke bosebose ya masudimose ga go fiša rege sa mathomo certificate ke se go tswa ka kua Motlhankene School of African Medicine, registration number. It's a non-profit organization, mara wena re a go dumelela gore o die profit under the Companies Act 71 of 2008. African doctor Inyanga Divine Sangomas yare Miriam moshibudi ana lekganyane o filwe maloka ka moka go tswa go ba motlhankene lefase ka moka jikelele go ra gona moro go gomelang gona nna ebile o dumeletswe gape le go tlhatlhoba le ka meropa ke yona e reng ke motlhatlho trampitas bontši ga ba e lemoga yona e saenilwe ke secretary ya motlhankene a re betheng matsogo bo magolo ya gora rodi ya tsona kwa sekolong kana itse ditše sa bobedi ya re tlo tša baroka certificate of recognition ke tsebile mosa re betheng matsogo ba bantši sa mohuto ba tlo no se duma ba ka se se bone gantši se dia ke mekgwa se sa re recognition ya re excellence, superior performance and accomplishment. We proudly conferred upon Miriam Lekganyane, admission date 13 February 2023, graduation date 15 October 2023, homecoming today's date October 2024. Yare has accepted by Professor Moremi ke ba bona ka mo ke ba emelle lile la dumedisha setšhaba go ba di o kwale shedi le dire ya ke Professor Moremi ono la re bona pitšeng tše kgolo bo inakekelo re kwa ka bona di radio tše Thobela FM TV all over Skomot ya re ka di 5 October 2024 se saenne ke Professor Moremi ke rata le gore ebile o ngwadile le practice number gage 4645/20 gora gore a se mokunyate a re betheng matsogo se sengwe ke sa award se gora gore o bo sa tšhetšhele morago ba re magolo o bo e ya pele ya re this certificate is given to her for achievement in the field of traditional healing practices and proves that she is competent in her field. Awarded today, 2024, 5 October. Se ke Professor Moremi ka the same. Ya re leka kua thukwe ngwe ya re moruti malefo o ra re batho ba le babedi
ba tla hlatsela gore o mongwe gore setlhare se se a jewa o mongwe gore sewašo sa se jewe a re betheng matsogo se sengwe ke se sa Apostolic Church of Christ membership certificate Miriam ana moshibudi go ra gore ke šetše ke bone tiragalo engwe di agala mo go ra re o botswitše le lena le ka ba le bone mo pele ga setšhaba Professor Moremi mo ba ka ba se a feta gabotse ka sona malefo o rile yena wa ikana Professor Professor o tla ilokiša pele a sepela e re wena o leloko la maapostola ba kereke ya Modimo a ke tsona ke ela kua ga ya kgalekgale a re betheng matsogo ye ke ya mafelelo ke code of conduct ya initiation training go ke maitshwaro a ngaka ya nnete ke rata e ke tlo no tlhaba tše pedi tše tharo ka gore nako ile ba re ngaka must always respect patient privacy swara so ke sa tlo tlhalosa ka yona ga nnyane ka re nako ile ke taba tše dintšhi tše re di kwang ka montle gore gape le se ka mmona e so o tlile ka mo ke go ka le go kwa kere le di tlogele taba tša mohutong gape o tlile le kole tše ba di bolelang mo tatswa go ba le video ke botlhatse ba gore go sasa ba se ka tla ba re ba swariša professor ba re o rile e maaka ge o phekotše molwetši ke tša go a ke go lae magolo ge o phekotše molwetši ke tša gago ngaka e lota seriti sa yona ka bo yona o ka bolela maaka ka mo o etswa ka ntumpeng o se le kua fase o boletše maaka o tlo swina ke badimo o ke tswalela latla la fitlha kua ga Moremi lana gape ba bangwe ba di etšetša nnete rena o re tswaletše nka se a tswalela rena ba kgalekgale gobane wa tswalela ke a leboga ke kgopela e no fa lata kgomo e fa lata kgomo a no re boledi le yena makweng le be le ilokiša lata kgomo camera ya kwa kgoselwa thobela ke a le dumediša batho ka moka batho ba ga thoka le go ba le nna letšatši ka moka le mangaka moka le bobaba le bomkhulu ke re e thokoza moshibudi o tlile gae o tlile gae gabotse wena ke tlaletše ke lethabo gabotse a se gore ke nna modimo a ke a tlhole mara tlhompho ke a tseba gore o na le yona ngaka bonyaka tlhompho ke dula ke re ge ke botša batho ke re ga ra dilo ka moka gore go le ka re ga dikgakane go moshibudi o tshepe modimo nna e kgone ko o tshwaretše lengwalo moshibudi ke Jeremia 1 lengwalo le ge le bola le nna le wena a re re go tša ka tsela e ya semoya gore wa gago modimo go tsebile go tseba morago a re o sa tsebe go bolela modimo a go ruta go bola re ngwana ka sepele o e ditšhabeng nna ke a go roma o fitlho ba botse o re 1 le 2 le 3 wena re go botša modimo wa gore nna ke kgone go bolela ankere wa go modimo le mangelo gone ba go romela kua ga Moremi gore wa ba ba tona e go ruta polelo ya go bolela ka semoya ankere e go nne o wile ankere mo o tlileng gona moshibudi a swatlela ditšhomi batho ba le mase ditšhomi tša gago e tlo ba balwetši ba gago ankere moshibudi wa tseba o tlophela kua go nna ngaka se setšhomi nna ke dula ke lebitswa ka ke nna fokfoko ke nna ngaka monna mosadi a ke rapele motho ankere go gakanega wena mang ke nna ngaka monna mosadi ba batong ke nna fokfoko a ke rapele wa nkang ke re moshibudi o ke mosadi wa go tsia o re go le ka re ga kgakanego o ka ga Moremi a se ba go raka ankere o ne fonna babadoni o bonolo a se gore babadoni ke le bona matlhong dula ke ba botsa ka matšatši ka moka babadoni o bonolo wa boledišega go le ka re ga kgakanego tlo tla gore nana re tlo go gakatšha le go feta ankere ka re le mo re belego ka mekgwa ya go fapana-fapana
ankere ene ebile shibu o tlo kgetha gore wena ka ra dingaka tse o nyaka go berekisana le tsona o nyaka dingaka barara baloi or o nyaka dingaka tša nnete na ankere go thoma go sesa ba go thoma go founela ba re mošibo nna re tswa ka moremase ba re diela tsona ankere re tlhola ka semoya lesengi nna baba tone ke mokhulu wa rena mara nna re shoti ka selo nna ebile a go ne ntho e nkgakantšhang wa tseba mošibudi ankere monno le kganyane mošibudi mona o mo tlhomphe kudu-kudu monno le kganyane mona go anga tšilapa mošibudi mona monno le kganyane mona go išie tlhaso mošibudi e kgone o ngaka ka lebaka la gage ankere le kganyane wena sentse ko gore mošibudi ke ngaka go na le mabakana le dilwana-lwana tse le sentse motlhomphe godimo ga tsona gore ena kgone go ipsina ka re ga bongaka ba gage ntho ya matho ba ngaka a sa sola go kera ntho e tshwarela gape nna ke ko molololo mošibudi a se sona go kera aferekane ka re wa mona re ke motho wa semoya motho wa semoya ka matšatši ka moka sentse a dule a thabile a re gore mošibudi tlo go laola mara fela diphoso ge di le gona ka re lapa dula fasela di lokiša a ke na mantši mošibudi ngwalela ko fule lona ngwana ka o dule ka lona o phele ka lona ankere o re ga lodi go ga ka ntheo tšeo le bule gopole modimo wa gago ankere wa kileng a go kgetha gara lapa la geno gore wena o tlo ba phološwa tša dibi tša borrakgolwago wa di tsweletša ke a leboga mošibudi ke a leboga ngwanaka o tshwere Tatala motho wa tsona. Ya ke ya bolela bona. a dumediša batho ka moka Camera she. wa dumedišang ke ngaka makweng gae ke tswa kua ke ero makgolo a mantši ke accident nao se ke tlo bojang sona ke gore ga moremi thwaso gore thwasa ga teng ebile ga ena diphošollo ka go rialo o tsebe maitshwaro wa ngaka mesepelo ya ngaka le mošomo wa ngaka go mo se ka lebala mo o tswang go fola gona a ke dire so ko go fe tše re tlong re di fa ba bang mobile code of conduct ya go tswa ga tlou ja baroka ke maitshwaro wa ngaka ya nnete ngaka is not allowed to drink alcohol ba re ngaka ga enwe jwala ngaka must always show and give respect regardless of age ba re ngaka e swanetše e hlomphe sa lebelele gore motho ko mokae ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous ba re ngaka ga e fefe ngaka must never speak ill of any other's belief and must be very spoken all the time ba ro se ke wa nyatša ditumelo tše ding ngaka must always refrain herself from fighting ba ro swanetše o sepelele kgole le dintho ngaka must be the one who condone peace and harmony in her community ba ro swanetše o agiše mo setšhabeng ngaka must be truthful all the times ba re ngaka a e bolele nnete ngaka must always sleep at home ba re ngaka e robala gae ngaka must avoid being cause of conflict between families ba ro se ke wa loša meloko ngaka should never utter vulgar words ba ro se ke wa berekiša mantšu a go se loke goba marogo ngaka must always respect patient's privacy ba re ngaka ga e be le sephiri ngaka must never share any information discussed in her consultation room ba re sa ka ntompeng se felela ka ntompeng ngaka must never listen to hearsay or rumors ba re ngaka ga ya swanela go thietša mabarebare ngaka must always respect herself ba re ngaka ya itlhomphe ke a leboga Dade araba, araba se. Dade araba, araba. Dade araba, araba se. Dade araba, araba. Alright, bo Beshley ba sa etla. Beshley. Sa mathomo ke tla thoma ka go dumediša ka moka setšhaba se se tletseng mo go tlo re thekga ba tlogetse mediro a letšatši ba tlo thekga rena ke buše ke dumediše bo magolo mangaka ka moka le mmago malopo ke buše ka moka ga lena ke a le dumediša ke re thokozane o a emeng mo pele ga lena ke ena ngaka maloma go tswa ka lefaseng la digala open next to tafokopo kopela koša e ka lebaka la gore mošibudi o gotleletse thwaswa ke re modimo le badimo ba šale ba go araba ka tše botse ba le thege wena le ntate lekganyane a re tlo go laya ka dilo tše ntšhi ka lebaka la gore wena o motho e leng gore o na le molekane tše ntšhi a re tlo go laya ka tšona se segolo ke go šala o hlokometse ntate lekganyane o mo hlomphe o hlomphe le ntompa ele ya badimo o phethe dilo tša gago tša badimo tše badimo ba go rometseng ka gare ga lapa la ga moremi gore o yo dithopa ra kwana kere ene problem e re ba le yona ke taba rena a re fetšele goroša mangaka a mo a le sa tla dikošeng
la bona gore re tswa re le kae re gopola gore le lena le re šale morago a re thekganeng ka go baka la gore bongaka bo felele mo re sa ya pele go o ka fitlha kua pele o re tlhalogetse nampile o tlo tla go ba gore ba banthuše se ka lebala mošato wa malopo ngwanešo a mantšhi a ke na le one ke a leboga araba hera masedihle araba a kirieso banna ba lo ka re ba sa khuthumala ba lo khuthumetše araba tate araba tate araba nna ke le dumediša banna ke le professor moremi go tšwa kua ga matlalara mošebo toropaneng ya rena nnyane banna ya mmapelegolo le seabuswa magagešo sa mathomo a ke le lebogeng go tla go ba le rena fa thekgo ye le re fang yona ya mehla ba ga bo moshibudi a ke le lebogeng ge le kgonne go tla ntate lekganyane ke go leboga thata mogala ba gešo mosadi ga a swere ke badimo re ya mo thuša le nna ke ile ka sepela tsela ye ya gore mosadi a tšo ka gae a ya go thwasa ke šetše ka gae moshibudi ke ya kgopela ngwanaka ke ne kgopelo e kgolo ya gore ke nyaka go bona lapa le legola ke nyaka go bona lapa lekhi le ba la pholo batho ba fola bana ba ka moka malope ke fela ke bolela taba ye nngwe ke re ge bana ba ka ba bang ba goroga ke sekatla
se kgopišegeng tsatsi o kae na o tsamaile a se ka kgopišega gore maloba ga ka tla nyokong ga goroša mpotse ke tlo kry-a nako ke tlo tla tšatši le lengwe gona ke tlo ya go tsatsi thwi ke tlo fihla ke tle ke bine go swana le ge ke binela dikoša tše dingwe ke rela gore bana ba ka bontši ba lena badimo ba mpotsa gore bana ba gago go swatla ba kgopišega mara fela bana baka a ke le lemošeng taba ye nngwe šile sa e boneng go thoma mantaga go fihla sontaga ke robala ka 2 ya masa ke tsoga ka 8 frong ngaka moshibudi ngaka ga ikhutse ene ge o le ngaka o swanetse o tsebe gore mathata ka moka le matshwenyego a batho a tlo šala go wena wa e bona ntlo le botsebotse ntomba e la gago e leng ka mola morago ke ntomba ye e leng gore mang kapa mang gane mathata o tlo tla go a šia ka mola ene motho a tlong go mo kry-a ka mola e ya go ba wena go ka ntebelela manta ke ya go amogela mathata kae ka SK ke radiong ke bošego ke tsena ka 9 ke tswa ka 12 furugo ke a bereka ge ke tloga kua ke tšhaiša a ke khutse ke tšea koloi ge ke fihla nako ke neng le yona ke 15 minutes over 20 minutes ya gore tsena ka metsing o bo o tšo ke ya mutse ke o amogela a mangwe mathata la boraro ke boela SK la bone e sa le motse la bohlano bana ba ka šiba ke lebelela gore ke kae mo e leng gore o ka re santse ke thibe gona go ba moetapele wa bongaka wa go hlokomela koma ya go swana le ye ya go se aloge a go bonolo bana baka ke mo ke le botšang kere ge o mongwe a rile modiro a bona ke sekatla se kgopišegeng mo le binang gona ka moya ke na le lena a go kgonagale gore le rie koša o kry-e ke dutše ka gae mo bophelong a ke sane nako ya go dula bophelong ba ka ke na le nako ya gore ka mehla le ka matšatši ke thuša batho ke tlogela batho gae ke tla košeng onkwa a ke tlogele batho gae ke ya go bapala onkwa kere re tlile moki ngwanaka lefaseng la ga thoka ke kgopela gore o phele ga botse le baagelwane ba gago magagešo ke ne kgopele kgolo ke kgopela phedišano ge le bona o ka re ngwane wa ka go ne mo e leng gore o le gata dikgontse ke kgopela re le seke la moseba ke itia lapa la gagešo yona tsenang le boleleng le yena le re ngaka mola o ria phoso and then a tsebe le go sasa ke kgopela gore ka mogare ga lapa le ge le ne mathata le seke la tšhaba go tla go thušega ene ke ne kgopelo ya gore bana ba ka re ba bantšhi kudu ba le leng ka mothokwe ge o mongwe wa lenaane koša ke kgopela le seke la dula la se thušane ke kgopela gore le emeleleng le thušaneng gobane le kgauso zibidiela ga e le gore kua zibidiela go ne koša e thulana le rena ke kgopela bana ba zibidiela dulang fase le boledišaneng le thušaneng a go ne gore nka ba le ngwana ka boa ka molatlha a go ne gore nka ba le ngwana ka boa ka re no a sepela e kgonagale nto mokhutong le bana ba ka moka na ga lena ge nka re mathasana ka ke a makae nka se a bale nka se a fetse ke mo ke reng ge le dirile koša ke ne le lena ka semoya ke gona fao ane ge e le gore go riwa koša nna ke bina gae ka mosaite go ne le koša bana ba ka ba le mmo ba seke ba gapeletša go tla ku ba tlogela ye koša e reng lena le leng kgauso le thušeng ka moo fela le seke la tšhaba go mpotša le seke la dira mediro le sa mpotše mpotšeng ge go ne nako ke tlo nontšha taxi ya tla ya le thuša mošibodi ngwana ka go sasa
o no bitsa batho ba tla wa ba thusha e re ke go botse lentswe le botse ke le o tlo tshuma lešwalo moya wa ku wa se motho mara fela e re ba le sokotsing e tlang go nna ke le thušeng gomme ge ba thušegile ba nametse di-taxi bangwe ba iya ka malapolokwane bangwe ba iya bo mokopane bangwe ba iya bo leboa kgomo ba bolela ka ngaka moshibudi ke lešwalo la molomo ke gore go ra gore batho ba kgona go tseba gore o thuša batho e le ge ba ekwa ka batho ba bangwe o nkwa ga botse a kere so ke gopela gore ge ke tlo sepela mo o šale o bereka mo e leng gore ge batho ba sepela mo strateng ba tsebe lapa le la ga lekganyane e le lapa la pholo ntate lekganyane a ka no ba le ka kerekeng ga a ka re ke tlo ria mpoko ka mo ngwana ka tlematuku o apare seaparo o phaphathele wo ke molao wa bogadi ba gago ka mo ke ga lekganyane ngwanaka ene e leng ga lekganyane go ka se fetoge go ba melao ya ga lekganyane a kere so ke gopela gore le di-family tša ga lekganyane ge di itla ka mo ke gopela gore o no ba swara ga botse ba tsebe gore makoti ya ga bo bona wa ngaka ene phele mapostolo o re a go ne o santse a ile tumelo ya o mongwe ke rata ge lekwana le badumedi le dumela ka moka a kere mahlatse le mahlogonono ke nyaka gore a tle go wena ke tlo go romela tšhelete ngwanaka o šale o reka presente ye e leng gore o tla tseba gore ye ke reketše ke baba a kere ke tlo go romela yona gone jwa le pele ke tsamaya ke tla e romela ntate lekganyane ga a tsoga a reke presente ya tla beng a tseba gore e rekile ke moreki a kere nna ke leboga thata e re ngwanaka re go binele ge re fetša